Vinaka e tiko ga vua na Kalou ni siga vinaka nikua. Baleta ko Jisu na iwali ni leqa kece ga. Nomu itavi na vakabauta, nona itavi na Kalou na cakacaka mana. Whatever problem, financial problem, or maybe sickness of any kind, because miracle do happen. Praise the Lord. Ni sa bula vinaka. Au vakabula vakayadra, au veikidavaki yani na mataka nikua ki Viti raraba. Ni sa bula vinaka na turaga, na marama, ni dau taleitaka na porokaramu vata oqo, Miracles Do Happen, na aua ni 11 ki na 12. Au vakabula taumada, veiliutaki ki na matanitu, turaga na peresitedi, nona matavuvale, turaga na Prime Minister, nomuni matavuvale. Kevaka ni sema tiko mai na mataka nikua, se ni na qai lai sarava vakamalua, sa vakabula vakayadra, veikidavaki tiko yani ki na valenivolavola ni veiliutaki na mataka nikua. Vakabula tale ga vakayadra ki vei kemudou na cabinet ministers, liga ni veiqaravi, na vei ministries vakayadudua. Vakabula, veikidavaki tale ga na yasana e 14 ni noda vanua, na veiliutaki vakavanua, na turaga bale, na marama bale kei Viti, ni sa bula, ni sa mata vinaka mai. Vakabula vakayadra tale ga vei keda na iTaukei, keda na sema tiko mai na mataka nikua, eda dau taleitaka na porokaramu oqo. Vakabula vakayadra tale ga vei keda na sa lai tu yani valagi, da lako beka vakagade, da lako vakavuli, vakacakacaka, se vei keda na lako vakaqito, keda na sa lai lewe ni vanua tudei tu mai valagi. Taura na gauna vinaka oqo, na duidui ni gauna kemuni sema tiko mai kina na mataka nikua, eso sema na mataka lailai, so sema na yakavi, so sema na sigalevu. Gauna cava ni sema tiko mai, se kemuni na qai sarava tiko vakamalua na porokaramu oqo, sa taura na gauna vinaka oqo meu veikidavaki tiko, vakabibi tiko vei keda na cauravou da lako tu vakaqito mai Europe, Varanise, Igiladi, mai Merika, ina South Pacific, vaka kina Australia kei Niusiladi. Da dau taleitaka mai na porokaramu vata oqo. Sa vakabula, veikidavaki tiko ena mataka nikua. Sega ni guilecava, vakabula, veikidavaki vei keda na nau eda dau tu i vale, sega beka ni da cakacaka, keda beka da qai suka tiko mai. Sa vakabula, veikidavaki tiko yani. Sema tiko beka mai nomu talevoni, se na nomu rumu ni beka ni gunu ti, gunu ti tiko beka mataka nikua, se na nomu motoka, se nomu app ni talevoni, vei beka na vanua iko sema tiko mai na mataka nikua. Sa taura na gauna vinaka oqo meu vakabula, veikidavaki tiko yani na yaca ni Gone Turaga vinaka o Jisu. Au vakabula tale ga, veikidavaki na mataka nikua vei na veisoqosoqo lotu taucoko sara, vei keda veitacini yago i Karisito, na dau taleitaka na porokaramu vata oqo. Sa veikidavaki tiko na vuvale vakaqase levu, nomuni bula na italatala qase, na ituirara, na liga ni veiqaravi, na veisoqosoqo lotu taucoko sara, da veitacini vakapenitiko, vaka kina vei keda na Wesele, na Ekelesia, na lotu Katolika, na lotu Ikavitu, na lotu AOG, na veisoqosoqo lotu taucoko sara, na LDS, vaka kina na Anglican Church. Sa vakabula vakayadra, veikidavaki tiko yani ena mataka nikua. Na vakavinavinaka levu ina ulu ni veiliutaki na Mai TV, Stanley Simpson, ni rawa ni kena biu vata e dua na tavata ni veiqaravi me vaqo. Vakabula, vakavinavinaka levu tale ga vua na CEO ni Mai TV, Mrs Rachel Vulaono, nodratou bula na liga ni veiqaravi. Vakavinavinaka tale ga vua na qase levu ni soqosoqo lotu na New Methodist Christian Fellowship, na vu ni kena navuci dua na ulutaga vaqo me dau mai vakayacori kina na veiqaravi, na veimasulaki, masulaki tiko o Viti, ko vuravura, na gauna vata vaqo, na aua ni 11 ki na 2. Au veikidavaki tale ga vei rau na italatala qase, rau tiko vata kei keirau, keitou na mataka nikua, keitou na mai veiqaravi tiko yani. Kidavaka tiko na bula ni talatala qase Taufa ena mataka nikua. Kidavaka tale tiko na bula ni talatala qase ni Mesake Tamadra ena mataka nikua. Keitou na veiqaravi tiko yani ena mataka nikua. To all the non-iTaukei speakers, I would like to take this time specifically to welcome you to this show this morning. Maybe you logging in from the app of your mobile phone, or from your lunchroom, or from your comfort of your own home, or from your car, from wherever you may be logging in. I would like to take this time to welcome you in the mighty name of Jesus Christ, our Lord. If you have a prayer request, if you have a problem that you're going through, a mountain, or you're going through a problem at home, financial, marriage, or whatever kind of problem, we are here to share with you that nothing is difficult with this God. Me vaka ga na kena ivakarau na veimataka, dau masulaki tiko e tolu na ulutaga ena veimataka: na lotu, na vanua, na matanitu. Ni bera ni qai dola tiko na veimasulaki raraba, keitou na qai tara tiko na qiri, na talevoni ena mataka ni siga edaidai. Vaka na kena ivakarau, na liu tiko na veimasulaki ena vanua, na sureta sara tiko na bula ni talatala qase Taufa me kauti keda tiko ena imatai ni ulutaga ena mataka ni siga edaidai. Ni bera mada ya, vei keda na dau via qiriqiri mai, na landline mo ni na qiriqiri mai kina, na kena naba vakavalagi 3317199. Na kena vakaviti 3317199. Kevaka iko na via sema mai, na nomu text, mo na text mai kina na Vodafone 9274877, se na Digicel 7243909. Io, kevaka e sega ni yaco rawa mai na nomuni qiri, ni kakua ni lomaleqa. Baleta e tiko na throne room, eratou veiqaravi tiko na italatala qase mai na Moniti ki na siga Vakarauwai, mai na aua ni 5 ki na 7. Iko rawa ni qiriqiri tale ga mai kevaka sega ni yaco rawa mai nomu text, nomu qiri, na 3317198, 3317199. Sa kerei sara tiko, sureti sara tiko na bula ni talatala qase Taufa me kauti keda yani ki na imatai ni ulutaga ena mataka ni siga edaidai. Jiova na neimami Kalou, mami tacaqe na vakavinavinaka vei kemuni na mataka vinaka ni siga nidai. Vinaka vakalevu na bula, vinaka vakalevu na veika ko ni vakarautaka vei keimami. Rawa ni vakatu qo na kena iroka, Vaka tu oqo na kena iyaloyalo, keimami sa vakavinavinaka vei kemuni. Nomuni vosa tukuna ni vakatusa na daunisame, nei Jiova vuravura kei na veika kece ga sa tu kina, veivanua kei ira era sa tiko kina. Turaga ni keimami cabora vei kemuni na vanua o Viti, keimami kila ni nomuni ga o Viti. Neimami cabora vei kemuni na kena iqoliqoli, na kena veiulunivanua, na kena veitokatoka, na kena veiyavusa, na kena veitikina. Oqo na cakacaka ni ligamuni. Matata vakavinaka vei kemuni na vanua oqo. Turaga, nomuni vosa tukuna ni sa nomuni itikotiko vakaturaga o lomalagi, ka sa itutu na yavamuni o vuravura. Turaga, ni vakatara tale mada e dua na gauna oqo, mo ni vakatura tale mada na yavamuni e Viti, me rawa ni vakila o Viti kei vuravura na vinaka ni dua e vakararavi vei kemuni ena mataka vinaka ni siga nikua. Turaga, nomuni vosa tukuna, o iko na vanua, na vanua, na vanua, vakarorogo ki na vosa nei Jiova. Turaga, e sega tale e dua na vanua keimami na raica kina me na vinaka kina na vanua o Viti me vaka ni keimami tacake vei kemuni. Keimami na tagicaki Viti ki vei kemuni. Keimami na vakanamata na yalo i keimami ki vei kemuni, baleta ni keimami kila ni tukuna na daunisame, Jiova noqu vinaka e tu ga vei kemuni. Na vinaka ni vanua o Viti e tu ga vei kemuni ena mataka vinaka ni siga nikua. Turaga, au sa masulaka vei kemuni matanitu e tolu, Kubuna, Burebasaga kei na Tovata. Yasana e 14 ni noda vanua, Cakaudrove, Bua kei Macuata. Na yasana o Rewa, Naitasiri kei Namosi. Vinaka vakalevu na yasana o Tailevu, vinaka vakalevu na yasana o Ra, o Ba. Na yasana o Namosi na Kalou, Serua, vakatalega kina na yasana o Nadroga kei Navosa. Lomaiviti kei Kadavu, na yasana o Lau. Sega tale ni guilecava na vanua o Rotuma, Rabi kei Kioa. Ko ira na veivanua kece sara, na veitikina e 195, na veikorokoro e 1193, kei na veiyanuyanu voleka ni rauta ni 300. Turaga, keimami sa cabora vei kemuni. Na vanua kece oqo e matata vei kemuni. Kena iqoliqoli, na kena iteitei, na kena veiulunivanua, na kena veiuciwai, na kena veivunikau. Turaga, keimami sa masulaka vei kemuni. Turaga, na kena veitokaitu, na kena veiqakilo eso, kemuni kila. E matata vakavinaka vei kemuni na vanua oqo. Liuliu ni veiyavusa, na liuliu ni veikorokoro, liuliu ni veimataqali, liuliu ni veitikina, matanitikina, turaga ni koro. Keimami sa masu ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Turaga, solia vei ira, Turaga, na yalo ni rerevaki kemuni, me ra vakila, me ra vakadinadinataka there's a supreme authority e bula tiko e Viti edaidai. Neimami kila, neimami vinaka e tu ga vei kemuni ena mataka ni siga nikua. Turaga, levu na veika e sa yaco na neimami vanua. Levu na veika e yaco, sa sega ni vaka na lomamuni, sa se vaka e kauta mai na duidui, kauta mai na veisei, kauta mai na veivakalolomataki, na veivakatotogani ni vu ni ca e yaco tu na vanua oqo o Viti. Turaga, e sega tale dua na gauna keimami rai kina. Keimami rai ga vei kemuni, baleta ni keimami kila neimami vinaka e tu ga vei kemuni. Au na tacake neimami ulunivanua, sa taka mai kina neimami ivukevuke. Turaga, vinaka vakalevu na mataka vinaka ni siga nidai. Keimami sa tagicaki Viti ki vei kemuni. Keimami sa tagicaka na nodra bula na liuliu ni veiyavusa, o ira na liuliu ni veitikina, na liuliu ni veikorokoro, na iliuliu ni veivuvale, Turaga. Keimami sa tagicaka na nodra bula ki vei kemuni ena mataka nikua. So na tina na Kalou era kania tu na wai ni matadra na siga kei na bogi. Sotava tu na dredre ena loma ni vuvale. Turaga, vinaka vakalevu ni na dua na vanua me ra rai kina, me ra rai vei kemuni ena vakataotioti ni gauna oqo. Vinaka vakalevu na vanua o Viti, vinaka vakalevu ni solia vei keimami na vanua oqo. Vinaka vakalevu, Turaga, na iqoliqoli, vinaka vakalevu ni na solia tu na sautu, na saulagilagi mai vei kemuni ki vei keimami. Vinaka vakalevu na iteitei, na vua ni qele, so na vanua e laurai kina na dravuisiga, na kakana, sa vaka e dau basika e liu, sa sega ni basika ena gauna oqo. Ia Turaga, kemuni dau vosa vei keimami ena levu na ka. Ko ni dau vosa vei keimami ena draki, ko ni vosa vei keimami ena tauvimate, ko ni vosa vei keimami ena kakana. Ia Turaga, ko kemuni tu ga vei keimami, me keimami vakamalumalumutaki keimami, me keimami rai yani vei kemuni, me keimami kerea nomuni veivosoti. Turaga, ni vosoti keimami. Vosota na nodra bula na neimami qase, ni vosota na nodra bula era veiliutaki ena gauna oqo. Ni vosoti keimami ena siga nikua, baleta keimami kila ni keimami vakasavasavataki keimami vei kemuni, kemuni na dolava na katuba mai lomalagi, sovaraka mai vei keimami na ka ni veivakalougatataki, mo ni rokovi ga kina na Kalou ena mataka vinaka ni siga nidai. Turaga, neimami vinaka tu ga vei kemuni. Vinaka ni vanua o Viti tu ga vei kemuni. Keimami na sega ni guce, keimami na tagicaki Viti tu ga vei kemuni. Baleta ni keimami kila na taucoko, na saulagilagi tu ga vei kemuni ena mataka vinaka ni siga. Ena sega ni rawata na matanitu, sega ni rawata na ka vakailavo, ena sega ni rawata na neimami bula na kaukauwa vakatamata se neimami vuku vakatamata. Rawata duadua ga kemuni, me vaka na ka e vakatusa o Paula vei ira mai Filipai: Au sa rawata na ka kece ga ena vuku i Karisito, o koya sa vakaukauwataki au. Ena yakavi ni siga nikua, vinaka vakalevu na kaukauwa ya. Qaqa ni tucake tale mai na mate, vakasuluma vei keimami na vanua oqo, mo ni rokovi ga kina na Kalou cecere. Vakalesuya vei kemuni na vakavinavinaka, na lagilagi, na dokai, cecere na vosa vinakataki mai nomuni tiko ga. Jisu na neimami iVakabula. Turaga, au sa masulaka na matanitu ena Mataka vinaka ni siga nidai au cabora vei kemuni, Kalou levu, Kalou kaukauwa, Kalou yalodina, na dina ni nomuni vosa. Haleluya, ni kalougata na matanitu ko ni sa kena Kalou, kei na mataqali ko ni sa digitaka mo ni kena ivotavota. Vinaka vakalevu na matanitu o Viti, au sa masulaka, au cabora vei kemuni na bula ni veiliutaki na mataka vinaka ni siga nidai. Au sa masulaka, Turaga na Kalou, na bula ni peresitedi, haleluya, na bula ni veiliutaki, na vuku, na lomakasa, na lomadei, na yalo ni veiliutaki vinaka. Vinaka vakalevu Turaga na vakayaco ka, vinaka vakalevu na cakacaka mana, nona bula, nona matavuvale, na ofisi e veiqaravi kina ena siga vinaka nidai. Au sa masulaka tale ga na siga vinaka nikua na bula ni Prime Minister. Vinaka vakalevu Turaga na nona matavuvale, na bula ni veiqaravi, na bula ni veiliutaki, nodra bula ni veiqaravi ena siga vinaka nikua. O, vinaka vakalevu Turaga na lalawa ka me baleta na matanitu, na kena cicivaki ena siga vinaka nidai. Au sa masu na noqu Kalou me yaco na lomamuni ena mataka vinaka ni siga nidai. Vinaka vakalevu na vakayaco ka, vinaka vakalevu na cakacaka mana, vinaka vakalevu na lalawa ka, vinaka vakalevu na bula, vinaka vakalevu na matavuvale ena siga vinaka nidai. Turaga, au sa masulaka na nodra bula na ministers ena mataka vinaka ni siga nidai. Au cabora vei kemuni na Kalou na bula ni veiqaravi, o, na veiliutaki ena mataka vinaka ni siga nidai. Ira sa veiliutaki tu, sa mai vei kemuni na dina ni nomuni vosa na Kalou. Vinaka vakalevu na nomuni vakayaco ka, vinaka vakalevu na nomuni cakacaka mana, vinaka vakalevu na veiliutaki vinaka, vinaka vakalevu na tagutuvi na veiyalo cala, yalo tani kece ga, yalo ni vakalatilati, na yalo ni caka nona na Kalou, na yalo mai bulu, na yalo mai eli, yalo ni veivesuki ni butobuto ena matanitu me vakamalumalumutaki ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu. Ena mataka vinaka ni siga nidai, vinaka vakalevu na nomuni vakayaco ka, nodra bula Turaga na assistant minister, nodra bula na PS, nodra bula Turaga na Kalou. O, haleluya, na Attorney General, o, na Speaker ni Bose Lawa, au sa masulaka, au cabora vei kemuni na Kalou ena mataka vinaka ni siga nidai. Au sa masulaka tale ga nodra bula na opposition leader ena mataka vinaka ni siga nidai. Vinaka vakalevu na veitokani vinaka ena vuku ni veiqaravi. O Turaga, me tutaki tiko Turaga na Kalou, haleluya, vukei tiko e dua na matanitu vinaka na vakataotioti ni gauna oqo. E kilai kemuni, e lomani kemuni, e vakararavi kemuni na noqu Kalou. Ena mataka vinaka ni siga nidai, vinaka vakalevu na cakacaka vata, vinaka vakalevu na duavata, vinaka vakalevu na veilomani, vinaka vakalevu Turaga na nodra bula na liga ni lawa, ira na liga ni wau, vinaka vakalevu ira na veiqaravi, na veivalenibula, na veivale ni veivakarautaki na Kalou, ena mataka vinaka ni siga nidai. O, sa masu na noqu Kalou, na matanitu oqo na Kalou, me sa nomuni, me yaco tu ga kina na lomamuni. Talaraki na veicabocabo ni soro sega ni vakalou, cabocabo ni soro ni qaravi tevoro, ni qaravi kalou vu, ni qaravi kalou matakau. Talaraki, vakamalumalumutaki ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu. Turaga, mo ni sa Kalou, mo ni Turaga ena matanitu oqo, mo ni veiliutaki me yaco na lomamuni. Baleta e bula ga na vanua oqo na Kalou, sega ni vei ira, haleluya, na dua tale na ka ena ruku ni matanisiga oqo, e bula na vanua oqo na Kalou, ena kaukauwa kei na mana kei na talei, na dina ni nomuni vosa. E boko kina na buka, lutu kina na iwau, oti kina na veikanikani. Ena mataka vinaka ni siga nidai, vinaka vakalevu na matanitu oqo. Turaga, ira na, haleluya, lako curuma tiko baleta na vakacaca ni cagilaba na Kalou, sa vakavinavinakataki ni sa vakataucokotaki tiko na veivakavaletaki, na veivakarautaki kei na vakacokonakataki ki na nodra bula. Ena mataka vinaka ni siga nidai, vinaka vakalevu na COVID-19 na Kalou. O, na ka ko ni sa cakava tiko na Kalou. Vinaka vakalevu ni davo tiko na ligamuni na Kalou, ni tarova tiko na COVID-19 na Kalou, ni vakamalumalumutaka tiko na Kalou, vakawaicalataka tiko na COVID-19, me kakua ni takoso mai na vanua o Viti na Kalou. Yaco tiko ga na nomuni lewa, keimami vakavinavinakataka na Kalou, ni keimami vakararavi tiko ga vei kemuni ena vakataotioti ni gauna oqo. Vinaka vakalevu na cakacaka mana, vinaka vakalevu na cakacaka yaco, vinaka vakalevu na matanitu oqo, me nomuni, me nomuni, me nomuni. Qara tiko ga ena matamuni, rogo tiko na domomuni, tutu ni yavamuni ena veigauna kece ga, me rokovi kina na yacamuni na neimami Kalou, ena mataka vinaka ni siga nidai. Hallelujah. Heavenly Father, as we come before you this morning, Father, we remember all the different churches, all the different bodies of Christ. Father, first of all, we thank you for your mercy. Father, we thank you for your love. We thank you for the knowledge. We thank you for the wisdom. Father, we thank you that we are able to still breathe and can see this morning. Father, we pray for all the denominations. We pray for all the qase levu and all the presidents, all the senior pastors, Father God. We pray for the spiritually and focused and the kingdom seekers, Father. Father, we pray for unity in the church. Father, we come against all evil forces that are not of you, the spirit of jealousy, the spirit of competition, or the religious spirit, Father God. We come against it. We nullify it in the mighty name of Jesus Christ, our Lord. Father, even though we may have different way of worshiping, but we have one holy, one manual, which is the Holy Bible. Father, we pray for togetherness. Father, we pray for the spirit of love. Father, we pray for the spirit of unity. Father, we cast out the spirit of competition, the spirit, Father, of gossip, and the spirit of slandering. Father, our main enemy is the devil. Father, we pray this morning. We pray, Father, that we will come together as a nation united in Christ, praying for this nation, Father God, for the people to know that Jesus is the only way. Vinaka vakalevu Turaga na mataka nikua. Keimami sa masulaka na noqu Kalou. O Turaga na basulawa sa yaco tu ina matanitu na gauna nikua. Sa masulaki Turaga, kerea mo ni na veivuke Kalou levu na Yalo Tabu. Na spirit ni vakacaca, na spirit Turaga ni dau yalewa, na spirit ni dau basu vale, na dau butako, na spirit Turaga ni vakatara vakaveitalia, na spirit Turaga ni yalo kaukauwa. Sega ni veimuria Turaga na lawa. Sa masu na noqu Kalou. Nodra bula na veiqase levu, na veisoqosoqo lotu taucoko sara Turaga. Ni qai veivuke, ni qai vakayaco ka. Sa cavuraka laivi na yalo ni veiqati, yalo ni dusi, na yalo ni vakalelewa, na yalo ni vaqaseqasea, yalo ni sega ni via cakacaka vata na noqu Kalou. Me na dua na gauna ira na qase levu ni soqosoqo lotu Turaga mera na dabe vata, mera veilomani, mera cakacaka vata. Baleta ni dua ga Turaga na keimami meca, sa i koya na vu ni ca. Sa masu na noqu Kalou na mataka nikua. Kemuni na dolava na katuba, kemuni na vakayaco ka, kemuni na veivakarautaki, kemuni na veisotavi, keimami sa sarava tiko na ligamuni Turaga. Ka lelevu kemuni sa cakava tiko mai TV, na veiqase levu ni soqosoqo lotu. Era sa mai veimasulaki, era sa mai duavata, era veiwasei na noqu Kalou, baleta me bula na kai Viti. Vinaka vakalevu Turaga na lotu i Jisu Karisito. Vinaka vakalevu na mataka nikua. Keimami sa veimasulaki na noqu Kalou. Na veisoqosoqo lotu taucoko sara Turaga. Na bula e vuavuai, na bula e taucoko. O Turaga na bula e sautu, na bula e saulagilagi. Vinaka vakalevu sara na mataka nikua. Mo ni laveti, mo ni rokovi, ni vosa vinakataki. Sa vakarokorokotaki na yacamuni, keimami masu ena vukumuni Jisu, na iVakabula dina, dauloloma e dua bau ga. Veikidavaki tale vakadua na mataka nikua, kevaka iko sa qai sema tiko mai, kidavaka nomuni bula ena mataka nikua. Qai nanuma tiko ga kevaka iko via qiri mai, naba ni talevoni mo ni na qiriqiri mai kina, 3179199 na landline, se na text mai na 9274877 na Voda, 7243909 na Digicel. Tou sa toso sara na veiqaravi, kemudrau na italatala qase na mataka nikua. Tou sa na tekivu mai na text, e dua na text e tiko oqo, o Ilaitia, dau tauvi mosi ni ulu kei na daliga, tauvi ulcer kei na gastric tale ga. Sa oti oqo e tolu na vula, matai ni text ya. Kena ikarua ni text o Josevata, mosi ni daku kei na dibina. Talaqase Taufa, sa sureti tiko me nomuni na imatai ni ulutaga. Turaga, keimami sa vakavinavinaka vei kemuni ena mataka vinaka ni siga nikua. Nomuni na tamata kece tu na bula vuravura oqo kemuni a bulia. Turaga, keimami sa masulaka vei kemuni na nodrau bula na luvemuni, e rau text mai ena vuku ni tauvimate. Turaga, nomuni na yalo ni qase kei na yalo ni gone. Kemuni a buli keimami, keimami taucoko. Turaga, keimami sa vakarusa na yalo ni tauvimate, na bula nei Ilaitia, na gastric na Kalou, na ulcer, o na mosi ni daku, na mosi ni ulu, o mai na buradelana ni uluna ki na qete ni yavana. Au sa cavuraka tale na yalo ni mosi, na yalo ni tauvimate, ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Ena mataka nikua au sa ubiraka na nona bula ena nomuni dra savasava. Ena mataka nikua, vata kei na bula nei Josevata. Na vale Turaga, na tauvimate e bika tu na nona bula. Turaga, na veiyalo cala, yalo ni veivesu, na yalo ni mosi ni daku, o na yalo ni veivakatotogani, spirit of infirmity in his life. I cast you in the lake of fire right now, and I cover his life with your precious blood from the crown of his head to the toe of his feet. Turaga, keimami sa vakavinavinaka vakalevu vei kemuni. Vinaka vakalevu Turaga na bula. Keimami sa vakatusa na bula sa mai vei kemuni. Rokovi dokai kina na yacamuni. Jisu na neimami iVakabula. Amen. Talaqase Mesake, na au kunekune tiko, oti qo e tolu na vula, e laurai tiko ni sa yali na gone. Emeni, matai ni text ya, kena ikarua, vaqara cakacaka tiko vei neitou ta. Kerea me rau masulaki mada rua na text ya. Emeni. Turaga, au sa masulaka na nomuni vada ena siga vinaka nikua. Na idavodavo ni gone ena mataka vinaka ni siga edai. Kemuni na Kalou yalodina, na Kalou dau cakacaka mana. A oti e tolu na vula laurai Turaga na Kalou ni sa yali na gone ena mataka vinaka ni siga edai. Ia kemuni lewa na ka kece ga. Bera ni kunekunetaki na gone ko ni sa kila oti ena mataka vinaka ni siga edai. Bera ni qai sucu mai ko ni sa vakatabui oti. Au sa masulaka na kato ni gone ya ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Ubiraka ena mataka vinaka ni siga nikua. Au cudruva, au tagutuva na veiyalo cala, yalo tani kece ga. Yalo ni vakalatilati, na yalo ni vakatatao, na vosa muri, na vosa minimini. Yalo mai bulu, na yalo mai eli, muria na bula, biuta na bula, biuta na kete, ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Turaga, au sa vakatusa na bula. Au sa vakatusa Turaga na Kalou na kaukauwa. O Turaga na Kalou na cakacaka mana, na cakacaka yaco. Vinaka vakalevu na cakacakataki koya na kato ni gone, na kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Ena mataka vinaka ni siga edai. Vinaka vakalevu Turaga na Kalou na cakacaka mana. Vinaka vakalevu na veivakabulai ena mataka vinaka ni siga edai. Vinaka vakalevu na bula nomuni tamata. E vaqara cakacaka tiko ena mataka vinaka ni siga edai. Se cakacaka cava e vinakata na Kalou. Vinaka vakalevu Turaga na kabani donu, na cakacaka donu, ni na vakarautaka na Kalou na isau donu. O me ganita na gauna oqo na Kalou, me vakarokorokotaki na yacamuni. Ena mataka vinaka ni siga edai. Vauca vesuka na veiyalo cala tani kece ga. Ciqoma ena vakabauta na cakacaka mana, cakacaka yaco, veivakurabuitaki. Vosa vinakataki na yacamuni, Jisu na iVakabula. Emeni. Emeni. A toso sara tiko na nodatou veiqaravi, Talaqase Taufa. Ulamila, tauvi drimi kei na milamila. Karua ga ni text, na vuvale nei Diwaqa kei na nona vuli ka e koronivuli. Rua na text ya me rau masulaki mai Talaqase Taufa. Turaga, au sa masulaka na bula nei Ulamila ena mataka nikua, e tauvi drimi tiko kei na milamila. Turaga, kemuni na Kalou dau veibuli, Kalou dau cakacaka mana. E mudu na idavidave ni dra ni oti e 12 na yabaki. Turaga, au sa masulaka na bula i Ulamila. Vanua cava e vakarorogo tu mai kina, mai na bure ni dela ni uluna ki na qete ni yavana. Vinaka vakalevu na tara na ciko, na lewe, na sui, na dra. O iko na yalo ni drimi, na yalo ni milamila, au sa vauci iko ena kaukauwa ni yaca i Jisu ena mataka nikua. Turaga, nomuni vosa tukuna, o koya sa masuta na yaca i Jiova ena rawata na bula. Ena yaca i Jisu. Vinaka vakalevu, sa vakatusa na bula, veisereki ena bula nei Ulamila. Vakatalega kina na bula nei Diwaqa, na nona vuvale, na nona ka ni vuli. Sega ni dua na ka e dredre vei kemuni. Kemuni tukuna vei keimami ni keimami na uluna sega ni buina. Keimami na dau tiko i cake, keimami sega ni tiko i ra. Turaga, vinaka vakalevu ni na vakaraitaka vei Diwaqa ni kemuni, ni o koya e uluna tiko ga, baleta ni sa i kemuni na uluna vei keimami ena mataka vinaka ni siga. Vinaka vakalevu Turaga na veivakarautaki, na vuku, na kila ka mai vei kemuni. Sovaraka na nona bula, rawa tiko vakavinaka na vuli, vakarokorokotaki kina na yacamuni. Jisu na neimami iVakabula. Aleluya. Vei keda ga na via qiriqiri tiko mai, naba ni talevoni meda qiriqiri mai kina, 3317199. Kevaka iko via sasaga tiko mai na mataka nikua, ya na naba mo ni veitaratara mai kina. Sa toso sara tiko na veiqaravi, dua na karua ni text tiko qo, noqu application ni full withdrawal ena FNPF, me veivuke kina na Kalou na kena vakadonui. Kena karua ni text, vesuki na lasa ni vuravura oqo kei na sasaga ni lako i vanua tani. Jiova na neimami Kalou, keimami sa masu na mataka nikua, dua beka na turaga, e dua na marama, baleta na full application ni withdrawal mai na FNPF. Sa masulaka, cabora, au laveta vei kemuni. Kaya na iVola Tabu Turaga na mataka nikua, na Luke 1:39, na ka sa dredre vua na tamata, sa rawarawa vei kemuni. Au sa masu na noqu Kalou, ni kemuni na vakayaco ka. Na Jeremaia 32:27, e au na Kalou ni veitabatamata kece ga. E dua beka li na ka e dredre vei au. Sa cabori, sa laveti, sa masulaki vei kemuni na mataka nikua. Turaga, nona vakabauta e text mai kina, baleta ni kila, bula tiko dua na Kalou dau cakacaka mana. Turaga, na ikarua ni text na mataka nikua, sa masu na noqu Kalou. Vesuki ni lasa vakavuravura. Turaga, na veivakatotogani ni tevoro na vu ni ca. Turaga, e kauta ga mai na lala ni taga, kauta ga mai na tavutu, kauta ga mai na tao. Sa masu na noqu Kalou, ni kaya tiko na iVola Tabu, yalo ni qase, na yalo ni gone e nomuni. Turaga, au sa vauca na yalo, veiyalo cala kece ga. Cavuraki, tagutuvi, vakatikitikitaki ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Turaga, ni qai sereka nona bula na turaga se na marama oqo. Turaga, me kakua ni veivakatotogani tiko vu ni ca. Me na qai dua na siga me na qai tukuni yalataka, Turaga, veika lelevu, veika vinaka kemuni vakayacora. Mo ni laveti, ni rokovi, ni vosa vinakataki. Masu ena vukumuni Jisu na iVakabula. Emeni. E tale ga se Mesake, na kavica ni karua na text tarava, me veilesuvi tale na neitou matavuvale. Kena ikarua, Peni tauvi tubu ni dra kei na mate ni uto. Kerea me rau masulaki na text. Jiova na neimami Kalou, vinaka vakalevu na nomuni cakacaka. Cakacaka mana, cakacaka yaco, veivakurabuitaki. Kemuni na Kalou ni se bera vakadua ni se bau veisau. Vinaka vakalevu na vakataucokotaka na matavuvale, Turaga na Kalou, rau sa dui tutu ena mataka vinaka ni siga nidai. Rau veilesuvi tale, Turaga na Kalou, vakadeitaki tale, vakaukauwataki tale ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu. Kemuni na, you are the God of restoration. There is nothing too difficult for you. You are the God of all mankind. Hallelujah. Vinaka vakalevu na nomuni cakacaka mana. Vinaka vakalevu nomuni cakacaka yaco. Vinaka vakalevu nomuni cakacaka veivakurabuitaki. Turaga, na mate, hallelujah, na tubu ni dra ena yaca i Jisu. Vinaka vakalevu ni sa normal na dra. Vinaka vakalevu Turaga na Kalou, hallelujah. O normal tale ga na uto ena mataka vinaka ni siga nidai. Kevaka dodonu me veisautaki na uto, me veisautaki, me soli na uto vou na Kalou kei na nona bula na nomuni tamata ena mataka vinaka ni siga nidai. Vinaka vakalevu na cakacaka mana, vinaka vakalevu na cakacaka yaco, vinaka vakalevu na veivakurabuitaki. Vinaka vakalevu ni sa bula mai na tubu ni dra. E bula tale ga Turaga na Kalou, hallelujah. O mai na mate ni uto ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu ena mataka vinaka ni siga nidai. Hallelujah. Tauvi kensa kei na leqa ni noqu kidney, kei na ikarua tale ga e Taufa. O Vani mai Nasole, tauvi vuvu kei na savusavu ni ucu. Me rau masulaki mada ya. Turaga, au sa masulaka na tauvi kensa kei na leqa ni kidney. Turaga, kemuni na nomuni vosa na Cakacaka 2:21, ni na bula ko ira na dui sa masuti Jiova. Kemuni sa lako mai me rawa na bula, me rawa vakalevu sara. O iko na kensa, o iko na kidney, vakatikitiki tani ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Ena mataka nikua au sa ubiraka na nona bula na nomuni tamata, na luvemuni, nomuni dra savasava. Vinaka vakalevu na lako na kaukauwa, lako na qaqa. Au sa sereka na bula mai vei kemuni ki na nodra bula, me na vakadinadinataka ni koya sa ra masuti kemuni ena rawata na bula. Ena mataka vinaka ni siga nikua, masulaka tale ga vei kemuni na bula nei Vani mai Nasole. Na veika e lako curuma, au sa masulaka vei kemuni. Nomuni na yalo ni qase kei na yalo ni gone. Sega ni dua na ka e dredre vei kemuni. Turaga, kemuni na vakararawataka na veika dredre, dolava na katuba tasogo, ke tu na tauvimate, bula ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Ena mataka vinaka ni siga nikua. Vinaka vakalevu Turaga na veisereki. Vinaka vakalevu na nomuni yalodina. Jisu na neimami iVakabula. Emeni. Nasoni mai Kinoya, mosi ni tilotilo kei na daliga. Mosi tiko na mataqu, karua ni text qo, sarequ, tasogo tale tiko ga na noqu icegu kei na talaidredre. vei iratou na luvequ. Tale ga se me saka. Turaga, au sa masulaka na nona bula o Nasoni ena mataka vinaka ni siga nidai. Ni vakayaco ka na Kalou, ni cakacaka mana, ni cakacaka yaco na Kalou ena mataka vinaka ni siga nidai. O Turaga, ni tara na, haleluya, na nona bula ena mataka vinaka ni siga nidai. Vinaka vakalevu ni sa oti na mosi ni tilotilo ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Vinaka vakalevu Turaga na Kalou ni sa bula, sa sereki ena mataka vinaka ni siga nidai. Vinaka vakalevu Turaga na cakacaka mana, cakacaka yaco, veivakurabuitaki. Vinaka vakalevu na mate na Kalou e veitauvi tiko ena mataka vinaka ni siga nidai ki na nona bula nomuni tamata ena mataka vinaka ni siga nikua, ni na tara, ni na cakacaka mana, ni na cakacaka yaco, ni na veivakabulai ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Sa cudruva na yalo ni tauvimate, biuta na bula ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Sa ciqoma na bula vinaka, ciqoma na bula sereki, na bula sautu, na bula Turaga na Kalou, haleluya. E vakavinavinakataki na yacamuni ena mataka vinaka ni siga nidai, me rokovi, me dokai, me laveti, me lagiti. Vosa vinakataki na yacamuni, Jisu na iVakabula. Emeni. Emeni. Litia mai Nabua, Suva, e buawa tiko na matana. Anet, curu tiko oqo na ICU e Lautoka. Tauvi cegoca tiko, tale ga se taufa. Turaga, au sa masulaka na bula i Litia mai Nabua. Buawa tiko na matana. Turaga, e sega ni dua na ka e dredre vei kemuni. Turaga, mai na bure dela ni uluna ki na qito ni yavana. Tara na lewe, na sui, na veiciko, na dra, na matana. O na veisele kece tu e matana. Au sa vakakiliataka na kaukauwa ni yaca i Jisu ena matana. Keitou so na vosa muri, so na vosa minimini e cudruvi kina na marama oqo, au sa tusaqata ena kaukauwa ni yaca i Jisu, na yaca ni bula, yaca ni veisereki, na yaca ni vagalalataki, na bula o Litia. Ena vinaka tale na matana, ena wilika vakavinaka na nomuni vosa, mo ni rokovi kina na Kalou cecere ena mataka nikua. Masulaka na bula davo tu, na bula nei Anet, na ICU. O na idavodavo ni tauvimate, o na misini, operation kece na vakacuru vei koya, Turaga. Nikua na siga ni bula, e keitou sa vakatusa na bula, na veisereki ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Me ra na qai vakadinadinataka o ira na vuniwai kei na nasi ni bula e tiko vei kemuni ena mataka nikua. Vinaka vakalevu na vuvale nei Anet, me ratou na veisau, me ratou qaravi kemuni vakayalo vakaidina ena vuku ni tauvimate oqo. Vinaka vakalevu na nomuni yalodina, vinaka vakalevu na nomuni dau rogo masu. Jisu na neimami iVakabula. Emeni. Veikidavaki tale vakadua na mataka nikua vei keda beka da se qai sema tiko mai. So beka vei keda na mataka nikua e sega ni rawa beka ni qiri mai, se ni rawa beka ni ko na text mai. Ia kevaka e tauvi iko tiko na mate se na ulutaga ko e masulaki, iko vakabauta na Kalou, iko ciqoma sara ga na bula na mataka nikua. Tara mai na screen, nomu talevoni, se cava ga iko sema tiko mai kina, vakabauta na Kalou. Baleta au kila e so vei keda na sega ni rawa ni na qiri mai. So tale ga na sega ni rawa ni yaco mai nona text. Kevaka iko dua vei ira ya, na gauna sa masulaki kina, dabe na vakabauta, ciqoma ni na Kalou ena cakacaka mana ena mataka nikua. Na bula nei Ilimeleki Bula Dauyalewa kei Nalasa. Na dredre ni bula vakailavo sotavi tiko ena loma ni vuvale. Jiova na noqu Kalou, sa masulaka na bula nei Ilimeleki, na bula ni Dauyalewa, na bula ni garogaro ca, na bula ni lasa i tuba, sa vesuki, sa vakatotogani tu nona bula. Tamaqu, au sa masu na noqu Kalou, au sa vauca, cavuraki, talaraki. Turaga, ni qai boro ubia nona bula nomuni dra, mai na bura delana ki na qeteqete ni yavana. Ira, Turaga, e kaya na iVola Tabu, sega ni lako wale ga mai na daubutako me butaka wale ga. E lako mai me ravuravu ka vakarusa. Ia kaya tiko na tikina ira na Joni 10:10, kemuni sa lako mai me rawa na bula, ia me rawa vakalevu sara. Turaga, ni qai sereka nona bula nei Ilimeleki me vakadinadinataka ni bula tiko dua na Kalou ena siga nikua. Turaga, na ikarua ni text, sa masulaka na noqu Kalou, ni qai vakayaco ka, ni qai takoso, ni qai veivakarautaki na noqu Kalou na siga nikua. Vinaka vakalevu Turaga Jisu, ni kemuni na vakayaco ka, kemuni na takoso, kemuni na veivakarautaki, veisereki na noqu Kalou ki na matavuvale ena mataka ni siga edaidai. Mo ni laveti, mo ni rokovi, ni vosa vinakataki. Sa masu ena vukumuni Jisu, na iVakabula dina, dauloloma e dua bau ga. Praise the Lord. Ni sa bula vinaka. Emeni. Ni sa yadra vinaka. Kevaka kemuni sa rogoci keitou tiko, nomuni veikerekere ni veimasulaki. Emeni, ni bula vinaka. Bula. Mai, nomuni kerekere ni veimasulaki. Ni yadra. Ni yadra vinaka. Mai Ratu. Kerea ga masu noqu bula. Emeni. Yadra vinaka. Ni sa yadra vinaka. Keitou sa rogoci kemuni tiko, ni vosa mai. Kerea noqu bula. Emeni. Sa vakanadaku na wekadatou ya. Talaqasi Mesaki, au kila sa kerekere tiko me masulaki nona bula. Qai masulaki mada ga na qiri. Emeni. Turaga, au sa masulaka nona bula nomuni tamata. Qiri tiko mai na mataka ni siga edai. Vinakata tiko o koya, Turaga na Kalou, me veivakarautaki, na nomuni veivakarautaki, na dodo ni ligamuni, na vakalakala ni daligamuni. O, na qara ni matamuni ki na nona bula ena mataka vinaka ni siga edai. Nona bula, na ka e gadreva. O Turaga na Kalou, na inaki e qiri tiko mai kina, au sa masu. Kevaka e tauvimate me bula, kevaka e vesuki me sereki, kevaka e kavoro me vakataucokotaki, kevaka e yawa me vakavolekataki, ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu, ena mataka vinaka ni siga edai. Vinaka vakalevu na cakacaka mana, vinaka vakalevu na veivakabulai, vinaka vakalevu ni sa bula na nomuni tamata, sa vakataucokotaki, vakadeitaki, vakalauvinakataki ena mataka vinaka ni siga edai. Jisu na iVakabula. Emeni. Emeni. Na text ka tarava, o Charles, yabaki 13, mai Taveuni, na bula ni butabutako, lasulasu, dau dro vakalevu mai vale, ka dau vakayaco itovo ca. Kena ikarua, na bula nei Epeli mai Nadi, e vuce tiko na yavana imatau. Talaqasi, kere me rau masulaki mai Talaqasi Taufa. Turaga, au sa masulaka na bula nei Charles. O, na yalo cala e tu vei koya. Na yalo ni dau butako, na yalo ni lasulasu, na yalo ni dau vakatubu ca. Iko na yalo cala. Au sa vauca na kaukauwa ni Jisu. Biuta na bula. Haleluya. Mami sa ubira na bula nei Charles. Mai na bure dela ni uluna ki na qeteqete ni yavana. Vinaka vakalevu Turaga. Ni na yaco o Charles me nomuni tisaipeli kaukauwa qaqa. Me na tutaki kemuni, me tei kemuni veisereki na nona bula. Ena mataka, se cava era mani tukuna na tamata, o kemuni tukuna vei koya ni o koya na uluna e sega ni buina. Kemuni sa bulia na tamata me taucoko. Haleluya, na bula nei Charles ena mataka nikua. Vinaka vakalevu na buli vou sa mai vei kemuni. Ni na sovaraka na bula nei Charles ena mataka vinaka ni siga nikua. Masulaka vei kemuni na bula nei Epeli mai Nadi. O na vuce e tiko e yavana. Ke tu eso na vosa muri, vosa minimini, o iko na mate vuce, vakatikitikitaka ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Rusa ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Ena mataka nikua. Vinaka vakalevu na bula, keitou sa sereka na bula mai vei kemuni. Mo ni rokovi dokai kina na yacamuni. Jisu na neimami iVakabula. Emeni. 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 Talaqasi Mesake, na yalo ni vakatevoro, vosa muri kei na vosa minimini, neitou vale me keitou sereki. Kena ikarua ni text, Elenoa mai Taveuni, au vadiu tiko na nona vakasucu me veisotavi na nona Kalou. Au veivakananumi tale vakadua ni bera ni solia tiko na bula ni talatala qase Mesake vei keda na sema tiko mai. Kevaka e dua iko lako curuma sara tiko ga na ulutaga vakarau masulaki oqo, tara mai na screen nomu talevoni. Vakabauta ni Kalou rawa ni takoso, Kalou rawa ni cakacaka mana. Kaya na qase o Aisea, sega ni lekaleka na ligana me na veivakabulai, se didivara na daligana me dau vakabulai. Talaqasi Mesake. Jiova na neimami Kalou, sa masulaka na nona bula nomuni tamata ena mataka vinaka ni siga edai. Haleluya, vesuki tiko na yalo ni vakatevoro ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu, na matavuvale oqo, vosa minimini ena yaca i Jisu, sa cudruva, au tagutuva, vakamalumalumutaka ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Ena siga edai, Turaga, ni sa bale laivi na moto vukataki na siga, na gasau vidi na bogi, yalo mai bulu, na yalo mai eli, e muria na bula me vakamalumalumutaki, na yalo ni veivakatauvimate-taki, yalo ni veivakayalowaitaki na Kalou, e muria tiko na bula, na sova yaqona, na caka isausau, na biu droto ni kawa, biu, vakamalumalumutaki, vakatauvataki ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu. Ni toso na Kalou ena bula ya, na matavuvale ya, ni cakacaka mana, ni cakacaka yaco ena mataka vinaka ni siga nidai. Vinaka vakalevu ni ratou sa bula, ratou na vakila na vinaka. O, na bula ni vakararavi vei kemuni ena mataka vinaka ni siga nidai. Turaga, na bula nei Elenoa, au vadiu tiko ena mataka vinaka ni siga nidai na vakasucu. O, vinaka vakalevu Turaga na Kalou, haleluya. O ni na veideliver-taki na Kalou ena mataka vinaka ni siga nidai. Ena sucu vakavinaka na Kalou na nomuni vada. Vinaka vakalevu Turaga na ubiraki na nodrau bula vakaveitinani ena nomuni dra. Cakacaka mana, cakacaka yaco, sa bale laivi na veivosa muri, vosa minimini kece ga. Yaco na bula, yaco na veisereki. O rau na marautaka na nodrau bula vakaveitinani. Me vakavinavinakataki na yacamuni ena mataka vinaka ni siga nikua. Timoci mai Nabukelevu mai Kadavu. Tauvi koya tiko na mosi ni ulu. Kena ikarua ga ni text, na yalo ni gunugunu yaqona. I Talaqasi Taufa, kerea me rau masulaki mada na rua na ulu. Turaga, au sa masulaka na bula i Timoci mai Nabukelevu mai Kadavu. O, na mosi ni ulu, na veitauvimate, curuma tu na nona bula. O, sa masulaka na kaukauwa ni yaca i Jisu. O, sa vauca na yalo ni veivesuki, na yalo ni tauvimate, na yalo ni mosi ni yago, na yalo ni mosi ni ulu. Vakatikitikitaki na nona bula, rusa, kaukauwa ni yaca i Jisu ena mataka nikua. Vinaka vakalevu, ke tu so na vosa muri, so na vosa minimini e tau tu na bula nei Timoci. Turaga, edaidai na siga ni bula, edaidai na siga ni veisereki, edaidai na siga ni veivinakati. Ena vakila o Timoci ni sa duatani na kaukauwa e curuma na nona bula ena gauna e aua oqo, e aua oqo. Baleta na bula e tiko vei kemuni ena mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga, vinaka vakalevu Turaga, na tucake tale o Timoci me na vakadinadinataka na vinaka ni tamata e vakararavi vei Jiova. Nuitaki Jiova duadua ga ena mataka nikua. Turaga, au sa masulaka na karua ni text. O, na yalo ni gunugunu yaqona. O, na kena manumanu, na kena ivesu, na kena veivakatotogani, na kena addiction na Kalou. Au sa vauca ena kaukauwa ni yaca i Jisu. O, na qaqa ni tucake tale mai na mate. Rusa, vakarusa tani na kena yalo, na kena gacagaca, na kena lasa kece ga. Vei ira tale ga era dau gunugunu yaqona, era sarasara tu mai na mataka nikua. Au sa vauca ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Na yalo ni vakatevoro, na yalo ni vakasovasova yaqona, na yalo ni sega ni vakabauti kemuni, na yalo makawa, na yalo ni qaravi lotu. Rusa, kaukauwa ni yaca i Jisu ena mataka nikua. Vinaka vakalevu na veisereki, vinaka vakalevu na bula kei na veilogaqi yaqona kece e bula tu e Viti nidai. O Turaga, au sa vakamata ni na kaukauwa ni yaca i Jisu. Vinaka vakalevu Turaga na takoso na ligamuni. Se mani cava tu na vuravura ni rawa kina na bula, se mani cava tu na vuravura ni rawa kina ilavo. Au sa vakalasuya, au vakarusa ena kaukauwa ni yaca i Jisu ena mataka nikua. Vinaka vakalevu na bula, vinaka vakalevu na veisereki, vinaka vakalevu na yalodina nomuni dau rogo masu. Jisu na neimami iVakabula. O Turaga. Vei keda na sema tiko mai na mataka nikua, naba ni talevoni au veivakananumi tale, na landline, 3317199. Kevaka iko na via text mai na Voda, na naba 9274877, se na Digicel, 7243909. Ulai mai Cunningham, leqa tiko vakailavo kei na nona bula vakayalo. Kena ikarua, mate ni suka e tarai au tiko, ka sa vaka e lolo mai na yavaqu. Jiova na noqu Kalou, sa masulaka na bula nei Ulai mai Cunningham, Turaga Jisu. Na dredre vakailavo. O, sa masu na noqu Kalou. Turaga sa cabori, laveti vei kemuni na vuku, na yalomatua, the wisdom, Father God, to spend whatever money he receives. Au sa masu na noqu Kalou na mataka nikua. Levu na gauna dau tu vei keimami na yalowai. Levu na gauna loma levu, na loma raba. Levu na ka keimami raica, uru kina na loma i keimami. Turaga, ni qai solia vei Ulai na vuku vakayalo, na vuku vakalou. Turaga, na ilavo beka cava kemuni biuta e ligana, me rawa ni mamaqi, me rawa ni vuku, me rawa ni vakayagataka vakavinaka. Vinaka vakalevu Turaga, au sa masulaka na nona bula mai na bura delana ki na qeteqete ni yavana. Na yalo ni vakasabusabu, cavuraki, talaraki, vakatikitikitaki ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Turaga, ni qai tara na bula nei Ulai me tekivu nikua me lako yani, me sa veisau, me dua na tamata vuku, dua na tamata yalomatua. Vinaka vakalevu na noqu Kalou, na ikarua ni text, au sa masu na noqu Kalou. Vinaka vakalevu Turaga Jisu, na mate ni suka sa vaka e loloa tiko mai na yava. Turaga, kaya na iVola Tabu, kemuni na Kalou, sega sara ga ni dua na ka e dredre vei kemuni. Vinaka vakalevu Turaga, na yava oqo kemuni na tara. Na veitiki ni yago sa ca, kemuni na vakavoutaka. Au sa masu na noqu Kalou, caburakiu, talaraki, vakatikitikitaki na mate ni suka, the spirit of infirmity. Turaga, au sa cudruva na veiyalo cala, na veiyalo veve, na vosa minimini, na vosa muri, na yalo ni tawa vakabauta. Turaga, vesuka tu na nona bula, ni qai sereka, cakacaka mana, veivakarautaki na mataka. Ni kaya tiko na iVola Tabu, kemuni sa lako mai me rawa na bula, me rawa vakalevu sara, sega ni vakalailai, sega ni vakaveimama. Turaga, me na qai tukuna yalataka na nausi na Turaga oqo, na masu mai na Mighty Voice mai Turaki, ena vakayaco ka, ena vakayaco bula ena mataka nikua. Mo ni laveti, ni rokovi, ni vosa vinakataki. Jisu na iVakabula. Emeni, Jisu. Na text ka tarava, noqu bula vakayalo kei na nodratou vuli na luvequ o Talaqasi Mesake, kei na ikarua, me keirau veilomani na neirau bula vakaveiwatini. Emeni. Haleluya. Jiova na neimami Kalou, sa masulaka na nona bula vakayalo na nomuni tamata. Vinaka vakalevu Turaga na vakayaco ka, na cakacaka mana, na cakacaka yaco. Vinaka vakalevu na veivakadeitaki na nona bula. Vukea na bula vakayalo na Kalou, vakadeitaka na nona bula. Dolava vua na katuba Turaga na Kalou ni veivakarautaki, cakacaka mana, cakacaka yaco. Ena ka e gadreva ena mataka vinaka ni siga nidai. Vinaka vakalevu Turaga na mataka vinaka ni siga nikua na nomuni vakayaco ka, nomuni cakacaka mana. Sega ni dua na ka e dredre vei kemuni. Ka sa dredre vua na tamata e rawarawa vei kemuni na neimami Kalou. Ena mataka vinaka ni siga nikua. Sa masulaka tale ga na nodrau bula vakaveiwatini na Kalou ena mataka vinaka ni siga nidai. Na text e biu tiko mai na Kalou ena mataka vinaka ni siga nikua. O, me rau veilomani vakaveiwatini ena mataka vinaka ni siga nidai. Turaga, kemuni biuta vata na matavuvale ya. Kemuni vakavuna na matavuvale ya. Kemuni kauti rau vata mai na Kalou na veidraki duidui ni bula. Ni mai biuti rau vata na Kalou me rau sa dua bau ga. Vinaka vakalevu na vakayaco ka, vinaka vakalevu na cakacaka mana. Vinaka vakalevu na cakacaka yaco, na vakaduavatataki rau. Yalo ni veivakabauti, na yalo ni veilomani, na yalo ni duavata Turaga na Kalou, na yalo ni veirogorogoci, na yalo ni cakacaka vata na Kalou, kei na yalo, haleluya, ni lomani kemuni vakauasivi ena vakataotioti ni gauna oqo. Ciqomi, vakavinavinakataki na nomuni cakacaka mana, vosa vinakataki na yacamuni, Jisu na iVakabula. Amen. Praise the Lord, ni sa bula vinaka. Emeni. Kevaka kemuni sa rogoci keitou tiko mai Ratu, nomuni kerekere ni veimasulaki. Emeni. Praise the Lord, ni sa bula vinaka. Mai. Ia, ni bula vinaka. Ni bula, ni bula Ratu. Au kerea ga me masulaki na noqu kidney vata na noqu bladder. Emeni. Koya ga ya Ratu? Io, au a sele i liu. Kerea me masulaki ga noqu kidney vata noqu bladder, sega ni vinaka tiko. Vinaka. Ni dabe na vakabauta na mataka nikua ni Kalou rawa ni takoso, Kalou rawa ni cakacaka mana. Sega ni dua na ka e dredre vua na Kalou oqo. Io. Vakabauta na mataka nikua ni masu mai na Mai TV office mai Turaki, ena cakacaka mana kina na Kalou. Talaqasi Taufa. Turaga, e sega ni dua na ka e dredre vei kemuni. Na kaukauwa ni yaca i Jisu, keitou sa vakatusa. O na kidney vou, na bladder vou. Curuma na bula ni koya na Turaga e masu. Qiri tiko mai na mataka nikua. Kemuni kila na mosi, kemuni kila na nona gagadre, nona kerekere. Turaga, na kaukauwa ni yaca i Jisu. O na yaca ni bula, yaca ni veisereki, na yaca ni tucake tale mai na mate. Keitou sa vakatusa na bula, veisereki, na kidney vou kei na bladder vou. Se mani vakacava tu na vuravura, se mani cava tu na vuniwai, se mani cava tu na tamata. Turaga, o kemuni, kemuni a bulia, kemuni na vakavouia, kemuni na vakarusa tani, kemuni na vakataucokotaka. Ena kaukauwa ni yaca i Jisu, vinaka vakalevu ni na qiri tale mai na Turaga oqo, ni na vakatusa na bula sa mai vei kemuni, na bula e taucoko, na bladder vou, na kidney vou sa mai vei kemuni. Ko ni solia tale vei koya ena mataka nikua. Turaga, e sega ni dua na ka e dredre vei kemuni. Kaukauwa ni yaca i Jisu. Kaukauwa ni tucake tale mai na mate, na qaqa oya. Mami sa ciqoma, mami sa ciqoma me sa neimami, nona luvemuni. E qiri tu mai na mataka nikua. Vakarorotaka kina na yacamuni. Jisu na neimami iVakabula. Emeni. Emeni, Jisu. E, Talaqasi Mesake, bula ni mateni, yalowai kei na veimurimuri. Kerea me masulaki mada ga dua na text. Haleluya. Jiova na neimami Kalou, sa masulaka na nona bula na nomuni tamata. Au sa tagutuva na yalo ni daumateni. Iko na daumateni, biuta na bula oqo ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Iko na yalo ni yalowai, iko na yalo ni veimurimuri, yalo ni vakaveitalia ena yaca i Jisu. Au sa tagutuva, vakamalumalumutaka. Turaga, me biuta na bula, me vakatikitikitaki. Vinaka vakalevu ni na veisereki, vinaka vakalevu na cakacaka mana. Na biubiu vakadua na daumateni kei na yalowai. Sa na bula vinaka na nomuni tamata, ena vakabauti kemuni, ena qaravi kemuni, ena vakataotioti ni gauna oqo. Vosa vinakataki na yacamuni Jisu na iVakabula. Emeni. E talatala qase Taufa, mosi tiko na uluqu kei na neitou na, sa biuta tu na neitou vale. Kerea me masulaki mada na kerekere. Turaga, au sa masulaka na kerekere lako mai na mataka nikua. Na mosi ni ulu. Turaga, e sega ni dua na ka e dredre vei kemuni. Turaga, se mani cava eratou lako curuma vakavuvale, sa mai biubiu tale ga o na. Turaga, na yalo ni viavialevu, na yalo ni dokadoka, na yalo ni sega ni veilomani, na yalo ni sega ni veiyaloni. Turaga, au sa vauca na kaukauwa ni yaca i Jisu ena mataka nikua. Ni vakataucokotaka na vuvale oqo. Kauta tani na mosi ni ulu. Solia na yalo vou, na yalo ni qaravi kemuni vakalewa vakaidina, na yalo ni vakararavi kemuni. Baleta ni sega ni dua na ka e dredre vei kemuni ena mataka nikua. We are God of restoration. And we receive restoration to this family. We declare and decree healing to this life. Hallelujah. And thank you for your healing power, your provision. Hallelujah. Your peace will go to this family for the glorification of your name. Turaga, vinaka vakalevu na bula. Na bula sa mai vei kemuni. Vakatalega kina era vakarorogo tu mai na mataka nikua. Ko ira talega era curuma tu na tauvimate, na mosi ni ulu. So talega era vakarorogo tu mai na mataka nikua, curuma tu na kavoro, na biligi, na beci, na mavoa ni vuvale na mataka nikua. Turaga, au sa vakatusa, au sa vakatusa na taucoko, au sa vakatusa na vinaka mai vei kemuni. Baleta ni na vinaka ka kece ga e tu ga vei kemuni. Neimami vinaka e tu ga vei kemuni. Mami na tacake na ulunivanua sa dau taka mai kina ivukevuke. Turaga, na ivukevuke vinaka ko ni solia vei keimami ena mataka nikua. Vinaka vakalevu Turaga. Mami sa vakatusa na bula, veisereki, veivagalalataki, na taucoko ni vuvale kei na bula vakayadudua era vakarorogo mai na mataka nikua. Vakatalega kina na text oqo, rokovi, dokai kina na yacamuni. Jisu na neimami iVakabula. Emeni. Emeni. Jisu. Me nanumi noqu bula kei na bula vakavuvale. Emeni. Ni bera ya, talatala qase, tou tara mada dua na qiri qo, e. Praise the Lord, ni sa bula vinaka. Emeni. Ni sa bula vinaka. Mai, mai, bula vinaka. Mai, mai Ratu. Au kerea ga na veivuke na noqu motoka e repair tiko. Emeni. Ni bula vinaka. Io, keitou sa rogoci kemuni tiko mai. Ni bula vinaka, au kerea ga na veivuke na masu na noqu motoka, e so ni motoka e repair-taki tiko. Emeni. Koya ga ya Ratu. Vinaka, ni dabe na vakabauta na mataka nikua, ni Kalou rawa ni takoso, Kalou dau cakacaka mana. Talatala qase Mesaki. Turaga, vinaka vakalevu na vakailavotaka. Haleluya, na motoka ya. Vinaka vakalevu Turaga na kena repair. Vinaka vakalevu Turaga na vakarautaka na kena ilavo. Vinaka vakalevu na cakacaka mana, na cakacaka yaco, Turaga na qaraji donu, tamata donu na Kalou, haleluya, na ilavo donu. Me vakarokorokotaki kina na yacamuni ena mataka vinaka ni siga nidai. Vinaka vakalevu Turaga na veivakabulai ki na bula na nomuni tamata e tauvimate ena mataka vinaka ni siga nidai. Au sa masulaka na nona bula, au cabora vei kemuni na Kalou ena mataka vinaka ni siga nidai. Vinaka vakalevu nomuni na vakayaco ka. Vinaka vakalevu nomuni na cakacaka mana. Vinaka vakalevu nomuni na toso ki na nona bula, ki na nona vuvale. Ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu, ena mataka vinaka ni siga nikua. Haleluya. E, talatala qase Taufa, na dua na kerekere tiko me masulaki na bula vakavuvale. Kei na ikarua na tauvi turu ni dra balavu. Me rau masulaki mada rua na text. Turaga, au sa masulaka na bula ni vuvale, na kerekere lako tu mai na mataka nikua. Turaga, sa levu na veika e lako curuma na vuvale. Ni lako curuma tu qo na vuravura, lako curuma tu qo Viti na pandemic, sa vakila na bula vakailavo, na bula vakacakacaka, sa lai vuke na vuvale na dredre. O Turaga, ni vukei keimami na gauna vinaka oqo, me keimami sa rai ga vei kemuni. Turaga, ke tu eso na dredre ena loma ni vuvale, Turaga, ni vakaraitaka vei keimami na sala donu, na sala dina. Ni se kemuni ga na sala, na dina kei na bula. Me ra raici kemuni na Kalou. Haleluya. Na dredre cava era lako curuma, me ra raici kemuni. Baleta se kemuni ko na vakataucokotaka na bula ena loma ni vuvale. Yalo ni turu ni dra balavu. Turaga, na marama ya e oti e 12 na yabaki. Ko na marama koya e lako curuma tu na tauvimate oqo, ena rawata na bula sa mai vei kemuni. Baleta se kemuni lako mai me rawa na bula, me rawa vakalevu sara. Keimami sa vakatusa na bula. Keimami sa sereka na bula, na ilumu ni bula mai vei kemuni. Ubi rawa na bula mai na nona bula dela ni ulu ni qeta ni yavana. Ena nomuni dra savasava. Rokovi ga kina na yacamuni, Jisu na neimami iVakabula. Emeni, Jisu. Bula ni daumateni, nei Savenaca kei Saki, sega ni dau vakarorogo. Kei na ikarua, veilewai nei Waisea mai Ba, ena vuku ni veisere kei na veibiu. Jiova na noqu Kalou, sa masulaka na bula nei Saki Savenaca mai Ba. Turaga na bula ni dau mateni, sega ni dau vakarorogo. Yalo ni veivakatotogani. Sa cabora, au laveta nodrau bula na mataka nikua, Turaga, ni qai boro ubia nodrau bula nomuni dra. Au sa tagutuva, au sa cavuraka na yalo ca, na yalo veve, na yalo ni veivesuki, Turaga, na yalo ni yalowai, mai vakatotogana tu nodrau bula na mataka nikua. Vinaka vakalevu Turaga, keirau sa vakatusa na bula e sereki, na bula e taucoko. Turaga, ni kaya tiko ga na iVola Tabu, kemuni sa lako mai me rawa na bula, ia me rawa vakalevu sara. Turaga, au sa masulaka na ikarua ni text. Vinaka vakalevu Turaga, ni kemuni na vakayaco ka na veilewai. Turaga, me yaco tiko na lomamuni. Dina ni sa na mai sere tiko na matavuvale. Ia Turaga, au sa laveta vei kemuni. Kemuni sa taleva oti mai neimami veisiga ni mataka. Ni kila Turaga na veika e ganiti keimami. So na gauna dau duatani na ka keimami gadreva. Ia Turaga, ni kaya tiko na iVola Tabu, Jeremaia 29:11, kemuni sa kila na nanuma ni lomamuni me baleti keimami, me vinaka ka sega ni ca. Sa masulaka Turaga na veilewai, ke dua na ka na yaco Turaga, me na yaco tiko ga na lomamuni. Koya e dabera na kisi ni veilewailewai, o ratou na vakatulewa, o ira na submission mai na yasana ruarua. O Turaga, au sa masu na noqu Kalou, ni kemuni na vakayaco ka. Kemuni na raica Turaga e dua na iwali me na vinaka ki na matavuvale ruarua. O Turaga, mo ni laveti, mo ni rokovi, ni vosa vinakataki. Masu ena vukumuni Jisu na iVakabula. Emeni, Jisu. Paulini, vaqara cakacaka tiko. Kena ikarua, Dela mai Bemana, Navosa, mosi ni daku, sa oti qo e rua na macawa. Talaqasi Mesaki, kerea me rau masulaki mada. Turaga, au sa masulaka na bula nei Paulini, nona vaqara cakacaka na Kalou. Vinaka vakalevu Turaga na veivakarautaki. Haleluya. Na cakacaka donu. O Turaga na Kalou, na isau donu me vakarokorokotaki kina na yacamuni. Vinaka vakalevu na katuba na Kalou e tasogo, e tadola, na ka dredre me rawarawa. Vinaka vakalevu na veivakurabuitaki. Vinaka vakalevu na toso kei na bula ena mataka vinaka ni siga nidai. Turaga, na bula nei Dela, Turaga na Kalou. Haleluya, mai Navosa, ena mataka vinaka ni siga nidai. Au sa masulaka na mosi, Turaga na Kalou, e vauca tiko na bula. A oti oqo e rua na macawa na Kalou. Vinaka vakalevu ni sa oti na mosi. Iko na mosi biubiu ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Lako tani mai na bula oqori. Haleluya. Nona na Kalou, e vale ni Kalou ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Vinaka vakalevu ni sa bula. Vinaka vakalevu ni sa oti na mosi. Turaga na Kalou, sa sereki ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu. Jisu na iVakabula. Emeni. Suliasi mai Rakiraki, oti oqo e rua na yabaki, tauvimate voli. Karua ni text, Talaqasi Taufa, mate ni kuli e tauvi au tiko kei na noqu sasaga me repeataki na neitou motoka. Rau masulaki mada rua na text. Haleluya. Turaga, au sa masulaka na bula nei Suliasi mai Rakiraki. Vuku ni tauvimate. Turaga, e sega ni dua na ka e dredre vei kemuni. Father, in the name of Jesus, I declare and decree your healing power in Suliasi's life. Instant healing in the name of Jesus. In the name of Jesus. In the healing power, in the name of Jesus. Au sa vakatusa na bula ena yaca i Suliasi ena mataka vinaka ni siga nikua. Mai na bure dela ni uluna ki na qita ni yavana. Ubiraka na nomuni dra savasava ena mataka nikua. Vinaka vakalevu Turaga. Your power will show up and show up in his life ena mataka nikua. Masulaka tale ga na karua ni text na Kalou, na tauvimate kei na kena sagai tale ga me repeataki na motoka. Sega ni dua na ka e dredre vei kemuni. Turaga, keimami sa laiva na ka kece ga vei kemuni. Ni cakacaka yaco, ni cakacaka mana, me dua me laurai, laurai ga o kemuni, me dua yaco na lomana, yaco ga na lomamuni. Vakarokorokotaki kina na yacamuni. Jisu na neimami iVakabula. Emeni. Ko na noqu dra, Talaqasi Mesaki, matai ni text. Pita mai Waiyavi mai Lautoka, mosi ni duru, yasana imawi. Kerea me rau masulaki na rua na text. Turaga, au sa masulaka na nona bula. Haleluya, na nomuni tamata e maca tiko na nona dra ena mataka vinaka ni siga nidai. Vinaka vakalevu Turaga na Kalou ni lewa na ka kece ga. Gacagaca e loma, na gacagaca e tuba na Kalou. O Turaga Jisu. Haleluya. Vinaka vakalevu na vakataucokotaka na bula ya. Vinaka vakalevu Turaga na Kalou ni na normal na drodro ni dra. Ena normal na dra e dodonu me tiko ena dua na yago na Kalou, na yago ni tamata oqo na Kalou, nomuni tamata ena mataka vinaka ni siga nidai. Ni vakayaco ka, ni cakacaka mana, ni restore-taki tale Turaga na Kalou na dra, haleluya. O Turaga na Kalou, ko sa mai vakayali na kaukauwa mana ni yacamuni Jisu. Vinaka vakalevu na nona bula, nomuni tamata mai Lautoka na Kalou ena mataka vinaka ni siga nidai. Mai Waiyavi na Kalou. Vinaka vakalevu nomuni na cakacaka mana, cakacaka yaco na Kalou. Vinaka vakalevu nomuni na veivakurabuitaki na Kalou. Vinaka vakalevu na toso kei na nona bula. Ena mataka vinaka ni siga nidai, ni cakacaka yaco na Kalou ena mataka vinaka ni siga nikua. Katuba e tasogo me tadola, na ka dredre me rawarawa. O Turaga na Kalou, ni sereka na bula, ni veisereki, ni veivakabulai, ni cakacaka mana ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu. Ena mataka vinaka ni siga nidai. Jisu. Haleluya. Vaqara cakacaka kei na yalo ni vakawelewele. Ili mai Vuya mai Bau, mai Ba, mai Bua, sorry, qo na ikarua ni text, Talaqasi. Voleka tiko ni vakasucu me veivakarautaki na Kalou. Kerea me rau masulaki mada rua na text. Turaga, kemuni lewa kece na yalo ni tamata kece ga. O ira era vaqara cakacaka tiko. Turaga, na text e lako ena mataka nikua. Dolava na katuba tasogo, ni vakarautaka na veika dredre. Baleta ni sega ni dua na ka e dredre vei kemuni. E sa kauta donu mai na nona leqa na turaga oqo se gone marama oqo. Baleta ni kauta vei kemuni. Baleta ni se kemuni na katuba ni sega na katuba, kemuni na sala ni sega na sala. Vinaka vakalevu Turaga na veivakarautaki. Thank you for the job opening to this life. Hallelujah. And he or she will continue to testify for the opportunity that you provided to him or her for the glorification of your name. Vinaka vakalevu Turaga na karua ni text. Vinaka vakalevu Turaga na veika e lako curumi, na tauvimate, hallelujah, kei na mavoa ni bula e lako curuma. Turaga, au sa masu ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Vinaka vakalevu ni na restore-taka na bula, na veika e vakaliu ni na vakataucokotaka. Baleta na vinaka e tu ga vei kemuni ena mataka nikua. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni yalodina. Vinaka vakalevu na nomuni dau cakacaka yaco. Vinaka vakalevu na nomuni veivakabulai veisereki. Jisu na neimami iVakabula. Amen. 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 Sega ni bula vinaka tiko na luvequ, matai ni text ya. Kena ikarua, neitou qele e veibataki tiko kei na kena iyalayala. Jiova na noqu Kalou, sa masulaka na nona bula na gone yalewa se na cauravou e qai text-taki tiko mai na mataka nikua. Ko sa kauta donu mai na noqu Kalou. Turaga, tauvimate cava, kaya tiko ga na iVola Tabu, kemuni sa lako mai me rawa na bula, ia me rawa vakalevu sara. Ia Turaga, na tevoro e sega vakadua ni cegu nona cakacaka. Koya e lako mai me ravuravu ka vakarusa. Au sa tu saqata na cakacaka ni butobuto, yalo mai bulu, yalo mai eli, na yalo ni veivesuki, yalo ni veivakatotogani. Rusa laivi ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Turaga, au sa vakatusa na bula. Au sa ciqoma na bula nikua ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Nona bula na cauravou se na gone yalewa, Turaga, ni qai boro ubia nomuni dra me na vakarokorokotaki tiko ga kina na yacamuni. Turaga, na ikarua ni text, au sa masulaka na qele e veibataki tiko, Turaga. Turaga, kemuni kila ni kaya tiko na iVola Tabu na Same 24, a nei Jiova ko vuravura, veivanua kei ira kece ga era sa tiko kina. Turaga, kemuni sa lesuva oti mai neimami veimataka. Ni kila, Turaga, na iyalayala ni qele, ni kila tale ga o cei e nona dina. Au sa masu na noqu Kalou na mataka nikua, ni kemuni na veisereki. Kemuni na dolava na matadra o ira era veibataka tiko na qele oqo me ra raica ni o koya dina e nona na qele, Turaga. Ni qai vakayaco ka, ni qai takoso, ni qai veivakarautaki. Mo ni laveti, rokovi, vosa vinakataki. Jisu na iVakabula. Amen. Praise the Lord. Ni sa bula vinaka. Emeni. Ni bula vinaka. Sa vakanadaku tale beka na wekada ya. Na Esther mai Lautoka, e kama na yagona, e oti oqo e 8 na vula. Kena ikarua ga ni text. Sotava tiko oqo na dredre vakailavo, kau vaqara cakacaka tale tiko ga. Talaqasi mai Saki. Turaga, au sa masulaka na bula nei Esther. Au cabora vei kemuni na nona bula na mataka vinaka ni siga edai, na kama ni yagona, a oti oqo e 8 na vula na mataka vinaka ni siga edai. Vinaka vakalevu na nomuni na vakayaco ka. Cakacaka mana. Turaga, ni tara na yago ya, Turaga na Kalou, ke donu me veisautaki, me veisautaki. Ni solia na yago vou, na yago vinaka. Turaga na Kalou, e vakarokorokotaki kina na yacamuni. Vinaka vakalevu na veivakabulai, vinaka vakalevu na veisereki, vinaka vakalevu na veivakataucokotaki na nona bula nomuni gone yalewa. Ena mataka vinaka ni siga edai. Ni vakasuka tale mai, Turaga na Kalou, na yago. Haleluya, e dodonu me tiko vua na nomuni gone yalewa ena mataka vinaka ni siga edai. Turaga, vinaka vakalevu na karua ni text ena mataka vinaka ni siga edai. Au sa masulaka, au cabora vei kemuni ena mataka vinaka ni siga nikua. Ni vakayaco ka, ni cakacaka mana, ni cakacaka yaco, ni toso na Kalou ena mataka vinaka ni siga edai. Ni veivakurabuitaki ki na bula, ki na matavuvale. Ni toso na Kalou ena mataka vinaka ni siga edai. O na vaqara ilavo na Kalou, na vaqara cakacaka na Kalou. Ni dolava na katuba, ni solia na cakacaka donu, Turaga na Kalou, haleluya. O na vanua donu na Kalou ena mataka vinaka ni siga edai. Me vakarokorokotaki kina na yacamuni. Vinaka vakalevu na veivakadeitaki, na veivakarautaki vakailavo, na veivakarautaki na cakacaka. Me vakavinavinakataki na yacamuni, Jisu na iVakabula. Amen. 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 Siteri mai Nadi, nona isau ni lisi kei na isaumi ni nona motoka ena baqe. O Timaima, mosi tiko na dibina. Talaqasi Taufa. Turaga, au sa masulaka na bula i Siteri mai Nadi. Baleta beka na dredre na kena saumi na lisi kei na kena sausaumi na motoka. Turaga, vinaka vakalevu na vakarautaka na veika dredre. Dolava na katuba tasogo. Vinaka vakalevu Turaga ni tagi mai vei kemuni. Kemuni na dau rogoca na nona tagi. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni dau rogo masu. Ena mataka nikua me na vakadinadinataka o Siteri ni ka e dredre, ka e tatao, ko ira era vakatulewa na kena saumi na lisi, kei iratou era tiko mai na baqe. Kemuni na cakacaka i kea na Kalou. Kemuni na cakava e dua na ka. Lord, you have to do something. Hallelujah. You have to show up and show your power. Me rawa ni vakadinadinataka o Siteri ni ka dina, ka dina tiko na qaravi kemuni. Ena mataka vinaka ni siga nikua. Keimami sa masulaka tale ga vei kemuni na karua ni text. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni veivuke. Dolava na katuba tasogo. Tu na tauvimate. Vakatalega kina vaqara cakacaka. Turaga, keimami sa laiva vei kemuni. O ni na veisotavi. Veivakarautaki. Rokovi ga kina na yacamuni. Jisu na neimami iVakabula. Amen. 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 Vuce tiko noqu sui, ka dredre tiko noqu veiqaravi. Bula ni mateni kei na garogaro ca vei neitou ta. Jiova na noqu Kalou, sa masulaka na vuce ni sui. Turaga, kaya na iVola Tabu, ni kemuni dikeva na uto ni sui, na lewa sara i loma. Turaga, au sa masulaka na vuce, au sa masulaka, Turaga, ni qai veivakarautaki, ni qai veisotavi. Turaga, ni cakacaka mana, na veitiki ni yago sa ca, ni vakavinakataka. Me na vakadinadinataka, Turaga, ko e text tiko mai na mataka nikua, ni Kalou oqo, e sega sara ga ni dua na ka e dredre vua, ni veisereki, veivakabulai. Cakacaka mana na mataka nikua. Au sa tu saqata na cakacaka ni butobuto. Yalo mai bulu, yalo mai eli, yalo ca, na yalo veve, rusa laivi na kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Turaga, au sa boro ubia Na mate ni sui na nomuni dra. Ni qai cakacaka mana, vakaraitaka na mataka nikua ni kemuni bula. Turaga, au sa masulaka na ikarua ni text. Na yalo ni garogaro ca tiko vei nodratou ta, Turaga, au sa masu na noqu Kalou na mataka nikua. Vakarusai, tagutuvi, cavuraki, talaraki ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Vinaka vakalevu Turaga na veisereki, vinaka vakalevu Turaga na cakacaka mana, vinaka vakalevu Turaga ni kemuni na takoso. Ni qai boro ubia nona bula nomuni dra. Nona bula na Turaga oqo, sa masulaka na noqu Kalou. Me na cakacaka mana kina na Kalou levu na Yalo Tabu. Me veisereki na ivesu ni vu ni ca ena mataka ni siga edaidai. Mo ni laveti, ni rokovi, vosa vinakataki. Jisu na iVakabula. Emeni, Jisu. Kisi ni veilewai baleta na neitou vuvale ena yalo ni vakawelewele vei luvequ tagane. Sonal e vaqara tiko na nona cakacaka. Talatala qase Mesaki. Haleluya. Turaga, au sa masulaka na kisi ni veilewai ena mataka vinaka ni siga edai, ni vakacoka, ni cakacaka mana. Haleluya. Vinaka vakalevu na veivakurabuitaki ena mataka vinaka ni siga nikua. Kemuni na Kalou yalodina. Turaga na Kalou sa cudruva na yalo ni vakawelewele. Tagutuva na yalo, Turaga na Kalou. Haleluya, ni vakasabusabu ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Ni toso na bula ya, na bula ni matavuvale ya. Ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Vinaka vakalevu Turaga. Ni rawa na ka kece e dodonu me rawa. Caka na ka e dodonu me caka na Kalou. O Turaga, yaco na nomuni lewa na Kalou ena mataka vinaka ni siga edai. Me vakarokorokotaki na yacamuni ena mataka vinaka ni siga nikua. Vinaka vakalevu na bula ni Sonal na Kalou. Vaqara cakacaka. Vinaka vakalevu ni sa rawa na cakacaka. Cakacaka donu Turaga na Kalou, na sau donu. O na kabani donu. Vakavinavinakataki na yacamuni ena mataka vinaka ni siga nikua. Vinaka vakalevu nomuni vakacoka. Vinaka vakalevu na cakacaka mana. Vosa vinakataki na yacamuni, na yacamuni Jisu na iVakabula. Emeni. Me vaka ga ni sa mai toboki keda ka so gauna na mataka nikua, taura na gauna oqo meu vakavinavinaka tale vei keda na sema tiko mai, vei keda na login tiko mai na mataka nikua. Vinaka vakalevu na nomuni dau solia nomuni gauna, vinaka vakalevu na nomuni dau kauwaitaka tiko na porokaramu oqo. Dua ga na kerekere, qai nanuma kevaka kemuni sa bula, sa sotavi na gagadre, sa vakayaco ka na Kalou, ni qai text mai, se ni qai qiriqiri mai. Baleta na nomuni tukuni yalo ena rawa ni veivuke kei na dua na bula, dua na matavuvale e lako curuma tale tiko ga na dredre. Na vakavinavinaka levu ki na veiliutaki na Mai TV, bula nei Stanley Simpson, vaka kina na bula nei CEO, Mrs Rachel Vulaono. Vakavinavinaka levu tale ga vua na qase levu ni soqosoqo lotu na New Methodist Christian Fellowship. Na tavata oqo, rawa ni mai masulaki kina na leqa, masulaki kina na tavutu, na tao, masulaki kina na veiyasai Viti, na veiyasai vuravura. Me kila tiko na kai Viti, kila tiko na kai vuravura ni bula tiko dua na Kalou, koya e sega sara ga ni dua na ka e dredre vua. Vakavinavinakataki tiko na nomuni kauwaitaka, nomuni sema tiko mai na mataka nikua. Vakavinavinaka tale ga na bula ni talatala qase Taufa, nona mai sema tiko na mataka nikua, na vakavinavinaka. Bula ni talatala qase Mesaki. Biu vakatikitiki tu na veiosooso kece ga me keitou mai dabe na mataka nikua, me keitou mai veiqaravi ena vuku ni kena masulaki tiko na bula, masulaki tiko na vuvale. Mai vei keitou na timi ni veiqaravi, vakavinavinakataki tale ga na nodratou bula na transmission team na mataka nikua. Sa vakavinavinakataki na nomuni loloma. Ni kalougata, ni qaqa tiko mai na studio mai Turaki. Ni kalougata tiko na siga. Noda vinaka e tiko ga vua na Kalou ni siga vinaka nikua. Baleta ko Jisu na iwali ni leqa kece ga. Nomu itavi na vakabauta, nona itavi na Kalou na cakacaka mana. Whatever problem, financial problem, or maybe sickness of any kind, because miracle do happen.